ah eite hong it tua Topa hoihnate lungngai kawm in ah, eite it bang lo i hih laitakin ah ama itna tawh hong it in, a nuntaknate eite a ding hong pia tua Pasian i vekpi in ah ama tungah lungdamna khatvei ko khawm ni maw. Halleluiah, Topa Pasian aw, nangmah na hoih hi Topa. Nangmah it bang lo ka hih laitak un ah Topa Pasian, Pa Pasian, nangmah ka dahna hong thei in, ka lungkham uh thei in, ka mangpatna hong theihpih Pa Pasian, nang na tungah lungdam ung. Nang na hoih hi Topa Pasian, nang na lian hi. Kote a ding nang na kicing hi. Topa aw, hong tuam it den pen Pa Pasian nangmah na hih man ka lung a dam hi. Halleluiah, Topa Pasian aw, nangmah kong pahtawi uh hi Topa, nang kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Nong itna nong lak ciang. Aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo. Hangin nang tawh hong om den tua Pasian hi. Mailam bang pianin thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam hun a neipa. Ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Hong pai teng pen, na ang tang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat thang zong kihel lo, itna Pasian ahih man hi zaw. Pei thei lo itna hong laina teng pen, ka ang lung sungah kei nong koih zo. Nang lo muantak ngei kei, O Jesu, ka it pen nang na hi, ka mai pen nang bek na hi. Na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat thang zong kihel lo, itna Pasian ahi zaw. Pei thei lo itna hong tuak i teng pen, ka ang lung sungah kei nong koih zo. Nei kei, O Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngai pen nang bek na hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian, nangman lungdam ung nuam ung. Tuni in ah Topa, kong it pen uh nangmah na hi hi. Topa, nang lo muan dang nei kei ung, Topa Pasian. Topa, nangman ka mailam ah bangbang piang ding te thei lo hi mah ta se leng, nang kong neih manin Topa, nang i launa sungah kote hong ompih pa Pasian, nang na hoih hi Topa. Tuni nang kong neih khak manin ka lungua dam hi. Mong nei lo itna tawh hong it Pasian, minthanna pahtawina khempeuh tuni nang kong pia ngiat uh hi. Oh, halleluiah, pahtawina khempeuh nang ahi ngiat ta hen. Topa Pasian, nangman tuni in phatna biakpiakna sungah nong ompih manin lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh ah Topa Pasian, nangma kammal tawh kihanthawnna hi ta leh Topa Pasian, ka vai khempeuh ah nong ompih lai ding uh ding Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuang maw nuai sungah thakin kong ap uh hi, Pa Pasian. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hello. Hello, Zomi. I damtak hia? A nuam hia bangci tuni, ante kham hia? Na tawh lua hia? Na giam uh hia? Inah, tuni Topan hih banginah, ZIN hun masa maw, ZIN khawmpite hong kipan kiksak thei manah Topa tungah a lungdamna nakpi takin ko masa hang. Hinah, lawmte hong pai ding zong i ngakngak hang maw, hong paite bangcia lam sau pian hinah, nitak zan pek dong hong tung ding hi lai hinah, hong pai ding tam mahmah lai maw, hei teng bek hi lo hinah tampi tak om hinah na kim na pam uate kiangah tuni hih bangah Zomi it nang kong muh khak maninah lungdam lua ing ci un na kici ziahziah bo maw? Zomi a it taktakte hi hang maw hinah. Na sia lua, na sia lua. Hih bangah mate i cidam a i kimuh theihna pen ei hang zong hi lo inah Topa hang hi. Na kinohset ziahziah bo. Lungdam mahmah ei. Inah a kizom inah, ya, secretary Pu Pan maw, ya, amah zinte muakna mate thu genna, neihsakna nei leh Jesu min tawh sam hang ei. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Nuam i mate. Inah thuzaksakna ma inah kimaisetna tawmkhat nei masa leng. In eite sung pan masa inah a beisa hun tampi tak i gelna sung pan inah, i theihsa pawlkhat zong thei lo kha thei tak inah siapa pen, siapa Olen Mung pen, sianu tawh lemlona tuamtuam hang tawh hong kihel thei lo suak inah, ahi zongin, eite sung panin a mate hih banga vai pen hong bangci di a piang bangbang ci inah i hih sawm zong inah a hiang inah hong lem toto kik inah tua Pasian min phatna nei masa hang. Inah tu inah a gamla pen pan inah hong pai kua hi ding hiam aw? Meisena nei masa nuam hang ei. Ei sung lok pan Singapore tam veng ding le mate. Inah ama min pen Niang San Cing inah Singapore ah nursing registered nurse siam inah, eite tawh tu tung inah mate hong kihel thei mana nakpi tak nuam hang ei. Inah a gei-a ten na lo setsak vong maw? Ok. A nihna a gamla pen kua hi ding hiam aw? England, England, England. Ye. Siama Khawm nu hi inah nakpi tak inah lungdam hang, England pan inah eite tawh amau nu ta mate hong kihel thei inah. Zingciang a kipan naupangte zingciang zong i program ah tawmkhat update na nei ni inah. Siama le ta i sehsa mate i program ah, Sunday School siamahte inah naupangte amau hong pattahsak ding uh hi. A hun ahih leh i seminar 1, i seminar 2 cih na sim hunte ah mate siamahte inah naupangte i ta i naute hong makaihsak ding hi cih. Eite tawh hong kihel thei siama tungah zong nakpi tak lungdam hang. A gei-a om kha le mate ten siama no set lai ni khatvei. A min pen Siama Khawm nu kici inah, nakpi takin a nuam hang. Inah tua khit teh inah a thumna a gamla pen kua hi ding hiam aw? Koi khawk? Nul Nawge, Nul Nawge, tawm vei nong nim thei dia. Pa Son Thang le innkuan. Ok, nakpi takin nuam hang ei, khut beng inah mate. Ok, nakpi takin a nuam hang ei. Tua khit ciang inah i tuaksuk dia tawmkhat. He, tuak toto leng. Tuaksuk toto leng. Trondheim khawk pan nang kihel thei teng khempeuh teng zizia ni ei, Kimpute innkuan. Ok. Hong pai lai ding mah dei lampi ah innkuan nih om lai ahih manin ah nakpi tak nuam hang. Kimpute innkuan Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah a nuai penpen lam i tuak phot dia. Stavanger khawk panin ah kuate? Stavanger khawk. Yay! Hong zo ei, hong zo ei. Stavanger khawk panin ah nakpi takin ah khuazang bup dektak phial mah hong kihel thei in ah. Hong paipai lai om lai mah dei tuzan ah. Sia Cinte a kipan, den ciangin ah zong a huam thungetna phawk ni mah dei. Tuzan hong pai lai ding siate a kipan, i lawmte a kipan cidam in ah hong tun theih nading. Stavanger khawk pan khit ciang Kristiansan panin ah om thei diam, Kristiansan pan? Om thei dektak ei. Ok, lampi ah hi vak ei mah tawh. Tua leh, tua leh Oppland khawk panin ah sam nih ne, Oppland khawk pan in, inntek ai dia. Innland ci ta maw? A min kilaih ta maw? Ok, Oppland mah na khawk lo. Oslo khawk cian lai, Oslo. Oslo khawk pan kuate? Oi, oi, oi. Sia Liante innkuan ahih manin ah nakpi takin ah nuam hang. Tua khit ciang U Tuangpi zong amah damlohna khat om in ah hong kihel thei nai lo. In tawlngap phot lai in amah zong Oslo pan mah in hong kihel thei. Kei zong Oslo pan hi ngei. Tua leh Innland inntekte, Innland khawk pan leh inntek teng khempeuh. Ai dia. Ha. Kua teng om thei, a ve om thei khempeuh na sa takin ah ding dih ni ei. Hoi, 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 hoi. Na sia lo ci in ah tu kik vo, a gim penpen leh. Eite hih bangah i khawlkhop theih nadingin ah inntek panmun lai in ah hong gimpih mahmah inntek khawkte ahih manin ah nakpi takin ah nuam hang. Amau tungah zong lungdam hang. Na Topa na gimna tawlnate thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah media lam pan hi ta leh, tuni praise and worship la lam hong makaihsak khempeuh hehpihna tawh khatvei nong ding lai uh dia, nasia takin ah hong mawk nuam ung ei. Hoi, hoi, hoi. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi ung. In ah nitak simin ah eite Pasian tawh i kinaih nadingin ah amau tengin ah hong makaihsak toto lai ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Meisena a dang i phawk khak lo om kha tam maw? Meisena. Ei sungah a kihel lo kua om, khut lam. Hong pai lo kua om? Ci ding lai kei ven in ah. Tu ciang bel zing ciangin ah zong a thakin ah hong tung thakte a kipan mah ding nitak simin ah meisena le thuzaksakna nei toto ding hi hang cih. Le tuni i program tawm khat update na khat, tawm khat kikhelna om in ah, tua pen bang teng hiam cih leh, zing ciangin ah mate, zing ciangin ah hun hong makaihsak ding pen Siamah Mang Boih. Mate, Siamah Mang Boih in ah hun hong makaihsak ding, tua khit ciang nitak service ah hun hong makaihsak ding hi in ah, hun zang pen bel kikhel lo mate. Hun zang kikhel lo. Na khawl lo ken. Program zong pen print out in ah, zing ciangin ah i muh baih nadingin ah mate, i an hall ah hi zongin ah nana hih ding hi ung, nana suang ding hi ung cih zong zasak nuam ing. In ah zing ciang pen Siamah Mang Boih in ah hun, zan hun in ah makaihsak ding, tua khit ciangin ah eite hanthawnna pia ding pen Sia Pum Za Cin hi ding hi. Tua khit ciangin ah zing ciang seminar one, zingsang nai, sorry maw, a pat panpan vet leng. Zingsang nai 8 panin ah nai 10 kikal pen breakfast om dingin. Tua khit ciangin ah zingsang nai 10 panin ah nai 12 sungin ah nai 2 sung Seminar 1 kipan dingin ah, tua dingin ah eite Pasian thu a makaihsak dingin ah Sia G K Kam tawmvei hehpihna tawh nong ding thei dia. Seminar hong makaihsak ding hi. Nakpi takin nuam hang. Tua khit teh 12 pan a nai 1 sung lunch ne ding. Tua khit hun nih khen hangin ah, nitak nai 1 panin ah nai 2 sung, Siamah Niang San Cing mate, eite tawh kihel thei. Singapore panin ah Siamah Niang San Cing in ah seminar hun khat hong la ding hi. Hehpihna tawh hong ding, nakpi takin ah nuam hang. Ina, hih cidamna lam tawh kisai maw. Aman hong makaih ding, seminar ama i kigen dan ngai kha ding hi hang. Tua khit teh a kizom mah in ah nitak nai 2 panin ah nai 3 dong pen Dr. Chin Hau Dim, Dim Nu in ah seminar hong zom suak ding, amah bel tuzan lamkal ah om lai. Den ciangin ah zong thungetna phawk ni, cidam in ah hong tun theih nading. Tua khit ciangin ah nitak nai 3 panin ah nai 5 kikal pen sport and activity ci hangin ah, tua tak ah sport zong pen nam li bang suah hangin, ina, tawmkhat a kikhelna khawng zong om thei, pawlkhat man lo cih dan om thei ina, a hiang lawlawse hih dan a ciamteh phot ni mate. Ina lai program sungah i arts mah bangin ah sport ah, sport and football, Lianpu om thei na, Lianpu. Lianpu, ei, a nungah om ei. Lianpu in ah sport and football na bawlung lam a ukte in ah Lianpu in hong makaihsak ding. Le Suanno, amau gel kituai khawm ding mate. Sport Karno ci-in ah Tunno. Hi mah hi mate, Tunno. Ei, a nung pen ah om ei. Tunno in hong makaihsak ding hi. Tua khit ciang, i program ah sport tuate gel bek ei a om lai na. Naupangte a tua mah om maw? Ok, naupangte a pen a Sunday school sia siamahte mah in mate. Hong makaihsak le amau kimawl nop dan, amau i nop a sak dan ding khat mate. Ina tua dingin ah a kisam bangbang, ko kei hi ta le ia, i president pu hi ta le mate. Hong zasak un, ahi hanciam takin ah ko nana vaihawmsak ding hi ung cih hong gen nuam ing. Ina sport hun tua dan hi dingin ah. Tua khit teh dinner pen nitak nai 5 pan nai 7. Sport hun in ah nitak nai 3 pan a nai 5 ahi sam hang. Tawmkhat i hun dan en in ah, i an nek hun tawh, i kisil hun tawh mate, nitak nai 7 peuhmah zong kikhop hun lap ding. Nitak nai 7 bek hi lo hi, i program dan in ah hun lap sawm ciat ni cih zong kigen nuam hang. Na cih nopna, nitak nai 3 pan nai 5 cih zongin nai 3 pan a nai 6 kimawl thei lel maw. Suakta takin. Ahi hang, i an nek ding hun le i kipuah ding hunte, ei le ei i time management bawl tawm in ah, nitak nai 7 peuhmah hi takah tung in ah, zan piakpiak kikhopna nei khawm ni hi hang. Tua hun pen man sawm ciat ni cih zong, man sawm hi lo, man ni. Tua khit ciangin ah, zing ciang a ding pen kizasak in a thai ciang a ding pen a zing ciangin a tua dan a update toto ni mate. En, nisimin a thuzaksakna nei la ding ciangin. Tua khit ciang khat ah, tansi lam maw. Hih anbuk lam huh nadingte le hih tansi tuamtuam hih a nuai a zunbukte a kipan a khawkkhawk in khen hangin a tu nitak pen i gen khol loh hang. Inntekten hong nana bawlsak uh in a nakpi takin a lungdam hi hang. Inntekte a mang suak phot ni in a, tuzan a pen maw. Zing ciang a pen Stavanger ten mate zingsang a kipan anbuk huh ding nitak an nek lamte le tansi tuamtuam maw. Huh dingin a Stavanger te hi dingin a thai ciang pen tansi lam pen Trondheim ten in a panmun laksak ding. Tua khit ciangin a thai khat Sani ni pen Oslo khawk le Nord-Norge te kigawm in a, amau makaih dingin a, a hangin a mi kicin tawmkhat kisam i sak inntekten hong huh thei lel ding a lamen hang mate. Na tua dan in a upna lianpi tawh. Tua dan. hi ding. Ina kei phawk pak teng tua dan hi in cin ina, i gensa mah bang ina nitak sim ina thuzaksakna tua dan ina update na nei toto ni. In nakpi tak ina lungdam hang, Topan vekpi thupha hong piaksak ta hen. Zak nop mahmah ei maw. Zing ciang a hih dingte, a tuamtuam kimawlna tuamtuam om dia, a nuam mahmah ding, zeta in pawipi hong suak dia i men maw. Nakpi takin a lungdam hang ei. Hina a kizom ina, President Pu amah hun a pia hi nei, lungdam ei. Halleluiah. Lungdam mahmah hang. A masa inah tuni a hih banga hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. A nihna hih banga a hong paikhawm mipite tung le hong pai lai lampi a omte tung zongah lungdamna lianpi ko hang. Inah hih banga pawipi le nuamtaka hawlte zat theih nadinga hong vaihawmsak ahi Paupi tung mahmah zongah lungdamna lianpi ko hang. Hih hawl pen Paupi in hun gen bang cianga kawmzawh ding, ei mihing ngaihsutna tawh ngaihsun pak leng kawmzawh ding hong hi het lo inah, ahi hang Pasian inah eite adingin kilawm kituaksa hi dingin, hong kiam inah tua teng tawh ei zong tun nuamtaka pawite a bawlkhawm thei suak hi hangin Paupi tung le hun vaihawmpi hih sanggam u le nau a kuamah khempeuhte tung zongah lungdamna hun ko ung. Hih pawipi sungah i gel zawh sauveipi hi mah ta se leh bangci banga vaihawm thei ding, bangci banga gel thei ding hiam, tangtung thei ding hiam cih zong ko makaite EC lam zong pan tampi vei mah meeting na nei inah na na lunghimawh pian ung. Ahi zonginah hih teng pan i gelnate khempeuh Zomi Innkuan Norway kipawlna, Pasian i muanna le i kipawlnate kiptaka lena i siksana Pasian in thupha hong pia hih banga i kalsuan toh cianginah i thungetna teng hun dawngin hih bang pawipi hong piang thei ahih manin mimal kim tung zongah lungdamna lianpi hun ko phapha ung. A bana hih banga i theihsa om hi mah ta leh zinmang dinga dina Mungno in gen khin mah ta leh tua Sia Paulian Mungte sapna vai tawh kisai banginah visa an ngah loh tak cianginah ei zong bangci bangin vaihawm ding, koici ding hiam cih kigel inah tua kawmkalah ei Zomi Innkuan sung pan Pasian in thupha hong pia inah mipil misiam, Pasian nasep nasem hun piakna tungtawnin tuate tungah a banban inah lai kikhak, huhna kingen, bangbang leh i khawmpi bawl ding cih khentat khin ahih manin hih banginah i masuante i kalsuan theih nading note tung zongah no zong i mawhpuak ahih manin bangci bangin vaihawm ding hiam ci-inah kihih toto, kivaihawm toto inah amau zongin a pilna a siamnate uh, a Pasian i thupha piaksate uh sit het lo a hun mang diamdiam kei a, ahihna tawh tuni a i hunte hih banga i pawite a kipan suak hi hang cih zong tua zong, siate tung hi ta leh mipil, i mipil misiam i neihte tungah lungdamna hong ko ung. Topa inah thupha hong pia Zomi Innkuan Norway sung pan eite a phadiak inah ko bang meeting ka neih uh ciah Sia Kam mahmah zong bulphuh pha deuh inah amah zongin aw hih banginah kei zong ka kihel theih nang kei i pilna siamna ka hop theih nang note tungah kizan thei ding ka hih leh ci-in ah hun nial het lo. Lawmte cih leh i nau banga, i nau i deih banga kai ci-in ah man maw man lo zong hi lo, phongset hi-in tua teng tawh a hun mang to, kikalsuan toto in ah tuni ciang a kikhuasuak to ci ni. In ah tua banah Lillehammer Baptist-te tung hi ta leh hih innteekte tung zongah nakpi takin lungdam ung. Hih amau innteek hun sepsak kei leh innteek ding i kipiak hangin ah haksa mahmah. Sum le pai i neih hangin ah a mun ding innteek mah a makai ding a kisam. Pilna siamna i neih hangin ah hun makaih ding kisam. Ahi, khangluite na cih mah bangin ah ei zong hih a palangte, pasingte, te kuamah khempeuh zong zahtakna lianpi in pia ung. Hih munah no in letkhan kei leu cin Zomi Innkuan Norway in pawi i bawl nop mahmah hangin ah a mun kinei lo, kibawl thei lo suak. Tua banah sum le pai zong hong kisam. A thu le la bek tawh na hong kivaihawm thei lo. Tua sung pan mimal a hong pauhuan pek khat pek nih tawh hi ta leh, hih pawi hih banga hong pian theih nadinga sum le pai tawh huh hong pang Lillehammer Baptist-te huhna tungtawn zong pan maw, amau i hon huhna hon piak pen Norway sum 10,000 tawh huh. Hih i hall, i pawi bawl theih nading maw. Tua banah Stavanger Baptist-te zong 10,000. In ah bangbang hi leh hih banga Pasian pawlpi tuamtuam tung zongah lai kikhak kihi in ah, ei i pilna siamna tawh hi peuhmah lo. Pasian a zahtakna uh tawh hih banga conference bawl ding tua ci cia i hih cianga amau i pawlpi sung pan a neihsa uh tawh 10,000 cih bang tawh hon huh uh, hon panpih mana ei zong pawi nuam taka hih tanga innteekte tawh kipawla hun a zangkhawm thei i hih manin i Topa Pasian in a zah tampi in thuksak ta hen. I theihsa mah bangin ah Zomi Innkuan Norway kipawlna pen a beisate zong gen ngei khin in cin, kipawlna sungah dahna, nopna bek hi lo a, mi khat le khat haksatna thuakte khat le khat ki-it a, kivei a, kihu a, kipanpih a, i minam i khantoh nading le i minam i siksan a kip nadinga Zomi Innkuan Norway a kiphuan cih pen mimal in i theihsa mah bangin ah, tua mah bangin mabanah i masuanah tua mah siksan in ah i Zomi hihna mi tungah kiselh nading hi lo in ah mi hon theih nadinga, bangci dinga i tawisang theih nang mimal kimin tua zong hanciam in ah, ei i hanciamna bek tawh hong thei lo dinga, i veng i pamte tawh hi ta leh unau sanggam khat i hih mah bangin ah, Lai Siangtho sungah na vengte na it un a cih mah bangin i veng i pamte tawh ki-it in ei i Zomi hihna bek bulphuh teta lo in i kim i pamte zong tawh enkhawm in mite etteh theih a i din theih nadingin Zomi Innkuan Norway te zong Topa'n thupha in piak semsem ta hen cih tuan gen ning. Tua banah Zomi Innkuan Norway i kipotna ZIN makai pen kum li tam khat, Bergen ah i kisongphiat hi ci-in thukhun i bawl thak hi-in ah, kum li tam khat hi-in ah, a beisa a semte ta leh, tua sem laite ta leh, mailam a sem lai dingte ta leng, tuate pen kum li tam khat sungah amau i sum le pai ngahna om peuhmah lo. Sum le pai ngahna sanga hun le sum a ngah nadingte uh nusia i Zomi a ding makai ding hong kipiatkhiatnate, amaute tung zongah zahtakna lianpi in pia ing. EC sung bek hi lo-in ah, veng uk a khawk uk ci ni, tuate tung nangawn zongah nakpi takin lungdamna lianpi in ko phapha ung. Bang hang hiam cih leh nopna dahna bek bang khatpeuh tuak leng i hun i sum beite kuaman hun pia hi peuhmah lo. Kipiakhia eima i minam itna tawh i kipiakkhiatnate a mikim tungah lungdamna le mailamah khat le khat ki-etsiam a, khat le khat kitheihsiam a, kimakaih a, hi sanga bangci dia picing zaw a i kalsuan toh semsem theih nang. Tua zong thungetna phawk toto lai ning in ah, in bangbang ahi zongin ah, pawi sim mimal kim le ei sungah ci ning in, a neu pen pan a gol pen dongin ah bangci bangin ah naute te le koi bangci bangin ah pilna ei Zomi innkuan Norway sungah hawmkhia thei ding, piakhia thei zo ding, sum le pai, i hun i paite, tuate zong khat le khat in mailamah hanciamin i pilna siamnate te le i gensa mah bangin ah makaite hihkhelh bang khat a thuak zongin ah, veng uk khawk ukte in hihkhelh bang khat a thuak zongin ah, mipi in mimal kim in ah i theihsiam ding le amaute i hun le a sum a paite uh, hun piakkhiatnate uh, tuate zahtak bawl in ah mimal kim in zahtakna i piak theih ding zong kei ngaihsutna khat tua zong sung hi in, mailamah khat le khat kizahtak siamin ei bel makai siam ding, makai ding pen kituh loin nungzui ding kituh in, ahi a nungzui siam zo lo tak khat i hi tam, makaite hawmthawhna ahi tam cih zong, mipi le makaite kikal zongah thanemna zong tampi tak om mah in cin, ahi a tuate pen thungetna phawk in ah mailamah kiptaka lena nuamtaka pawite khawmpite i bawl khawm, i bawl zawh nang, pawite i kham zawh nang in ah thungetna pang lai in ah, tu tunga maipan khop mah bangin sum le paite te le hun, i hunte tawh mapang khawm lai ning cin mailamah ding zong tua zong hun hanthawn le hun zawn lai suak ing. Lungdam mahmah tua teng cin in, tua hong pai thei le hong pai lai ding le hong pai thei lo i Zomi mipih teng khempeuh zong Topa'n i om omna ciat ah thupha hong pia kim ciat ta hen cih tua teng hun gen hi. Lungdam ei leh. Nakpi takin lungdam ei, President Pu. Hi na, hih pawi a pian theih nadingin ah tampi tak pan ah haksatna om mah se leh Topa'n hong gualzawhpih in maw. Hi na, hih dan a pawite a thupit theih nadingin ah, a mimal a a piakhia ahi zongin ah, hih dan a pawi pan a piakhia zongin ah tampi takin om in ah, tua bek tham lo in ah, tuate a zang thei dingin ah nang le kei i pai manin maw, Zomi pawi ahih ciangin ah i khawmpi pen kum li a khat vei bek hi lai maw. Tua in ah, i pai theihna pen, nang le kei i pai pen bangzah ta in man nei hiam cih pen i ngaihsut ciangin ah, na thupisak ciangin ah a thupi mahmah bek hi in ah, nang pai kei lecin kei pai kei leng midangte in, gamdangte in hong bawlsak lo ding maw, Zomi Nam Ni cih pen om ngei lo ding ahi ve. Hi na, nang le kei in tua kipan a i bangci a mailam ah, hih sang a thupi zaw a, tu laitak in hong khangkhia ding maw, ei a dingin ah bel phamawh nawn kei ci phial leng zong a paipai cih dan a ngaihsun leng zong kingah in ah, ahi hang tua dan paipaisak leng piang thei lo in ah, i naute hong khangkhiate a ding a maw, tua hong khangkhiate tua dan in paipaisak leng hih khol kei leng mangmang dingin amah bangmah thei lo ding hi na, tua kipan hih theih bang tek tawh hanciam in ah mate, tua dan ah, Zomi Nam Ni, Zo hih khawmpite thupisak ding pen, kihanthawn hang cih tawh a tomno hong gen, hong behlap pah ning in maw. Hi na, lungdam in ah, a kizom in ah, inntek lam pan ah thuzaksakna maw, amau hun a pia hi ni ei. I i kipat a kipan i melte i ki-et tak ciangin ah khat le khat Pasian leitung a bawl tun kum bangzah hi ta, Lai Siangtho sungah kiciamteh Topa Jesu Khrist pian zawh ci ni ei. Kum 2000 val hi ta hi maw? Leitung pian zawh mel a kimucil hi zen ei ve hiah. Mungsan ge, Mungno ge a tu bang maw? Tu khit takteh UK banga leitung pian zawh i kimuhcilna hi. Topa hoih lua hi, halleluiah. Ahi na, hih tengah ka et tak ciangin i kipat a kipan dena Langmakai ahi Saniang le Siamah nu, Siamah Mang, amaute gel Lobuang, hih tengah pasal vive a kiding tantan, kiding tamtam kei ve maw? I gennopna ah numei pasal cih hi zaw lo in ah Topa min hangin ei a tate tunin cidam hanga, ang pai thei lote zong pai nuam uh a, a pai theite zong i paina tung panin tunin hih banga i minam a thupisak hi lo hanga, i biak Pasian thupisak ahih manin i biak Pasian i thupisakna a zahzah a tungtawn pan khat le khat hih banga a kipawl thei hi. Amen. Jesu a liatbelhna ka le ei minam bek hi lo, mivomte zong tawh kipawl thei ding, mikangte zong tawh kipawl thei ding, a dahte, a kapte, a haksa gentheite zong tawh kipawl thei ding hi hang. Tua hi takteh tuni-in ah hih banga i kipawlkhop theihna, Topa min i phatkhop theihna pen ko inntekte hang hi loin i Pasian hang hi. Amen. Topa Jesu Khrist hong itna, hong hehpihna, hong hotkhiatnate, a Kha Siangtho lampihnate hang ahih manin nakpi takin Topa tung lungdam ko masa hang. Hong paisa tuni hang tung mimal kim khat ciat Topa in a thakin ah na ciah uh leh nong kuan uh a kibang lo dingin a thak khaici hong pia ngiat ta hen. Kilamthangna, lawnna hih mun panin inntek min tawh hong pulak ung. A ngah ngiat dingin Kha Siangtho in hong lawn ngiat ta hen. Hih teng panin a kigenkhia kammal, Pasian kammal ahi zongin, unau sanggam vai ahi zongin, innkuan vai ahi zongin, a thakin Topa in kitelsiamna le telthangna le ama deihna bang kilamthangna in hong tungsak ngiat ta hen cih gen nuam hang ei. Hong tung lai ding lampi ang paipaite zong Topa in thupha hong pia leh cidam taka hong tung thei a, cidam taka hun nuam i zatkhop ding leh i naute, i tate, i tute, den in ah hun ukpan gen in ah, ei bel hi leh a paipai leng cin, zi zong nei nai lo in paipai sawm. No. Note, no thei ding nei ve vo maw, a kuamah tek vak leng ah, tunung kum a si tuang in ah, pute khat tuang kei ci tuan kei in ah, hopih e ken zong, nang kum 90 bang pha ding ta, bang hang si tuang ni a ci. Si nuamna het lo mawk hi mawk le lai ve. Dam nuam lai, amen. Ei pen a dam nuamte hi hang, amen. I sa, i si a sa bek a dam nuam hi lo in, i kha a dam nuamte hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i omna tek ah nasem buai gim tawl tek mah hang. Note thu um mite khat le nih kipawlkhopna, Topa maipha i zonkhopna, Kha Siangtho in hong lawng leh tuni in thathak kha damna ngah ding hi hang, amen. Thabeite in tha ngah ding hi hang a, lungsim gim a tawldam, a lungkham mite in tawldamna ngah ding hi hang. Hih tengah hong paina pen inntekte in kong piak nop uh, an le tui zong hi masa kei, ahi hang an hong vak ding ci hi ung, i meeting masa in. Na nek zawh kei ding uh leng kivak lo ding, amen. An i kipiak ciangin a tate an piak takteh an tampipi ne lo kilungdam ahi ve. Leng nang pai an tampi huan, limta le limta kei leh tampi ne ding lim eng ci leh kilungdam se ve mate. Ahi na. Tuni in ah, tuni a i nek, i huante khempeuh limsa na hih manun na gil uh kial hi ding hi. Bang hang hiam cih leh cidam cihna hi ve maw? Gilkial cih takteh cidam cihna. Gilkial thei kei leh a khiatna om lo. Mate, tua mah bangin ah i kha zong gilkial leh kha an kiduh a, taksa zong gilkial leh an kiduh a, kha zong gilkial leh kha an lim kiduh a, taksa zong gilkial leh an lim a kiduh ahih manin tuni in ah hih teng nong paina uh pen a lamdang in ah ang pai lai dingte ta leh tu laitak a omte ta leng Topa in ama kiang pan ang pai khaici khat teitei tawh lasakna pan hi kha thei ding, na mang sung pan hi kha thei ding, na muhna pan hi kha thei ding, naupangte tawh na kikholhna pan hi kha thei ding, ei le ei khat le khat i kimuhkhopna pan hi kha thei ding ahih man Topa in a thakin nang na lungsim na puahpha masa in, na kha mit na hong in, Topa in hong lawngdam ding hi. Amen. Tua masa in gen nuam ing ei, hanthot nai nai lo maw? Den in ah hun ukpan hun thungen dia sap takteh a khuan hi ya ni dong sia san tun bang ciam ni, mai kai no khana khana subi do, khana li subi do, 3 minute suda nai wet ca dia ci dan in ah, inntek lam panin kong thugen nop in ah, Inntek panin a theisa zong om nin, ko pen a mimal in ah tam lo ci leng, Pasingte innkuan, ko innkuan, Palangte innkuan, U Dimboite innkuan, U Kam le a innkuanpih ding teng tawh. Amen. Ka mangngilh lai om lai na. Lunpite innkuan, Tawinuamte innkuan maw? Pakhaite innkuan. Liliam a om lian teng ka cihna hi. Inland den panin ah, U Dimboite, inland den panin ah, hiah, i Mansante le Papumte, Tunnote, tu khit tak ciangin ah, Muanmung, Jovik pan, cih bang danin, Didimte, Pumtate cih bang dan om bilbial ung, a heng i Liliam a lian a pen tua ko innkuan teng hi un ah, ka gen nop in ah, nong muhna uh pan koici dih thei lo. Ko le ko ka om khop lo tak ciang a, Kawlte in ah, nauphi pau cih dan a, ko Mangten back driver cih dan in ah, Nawiten bang ci ta. Box nak ke ci maw, a nung lam ah ka kigel uh hi phial zongin mate. Hih banga i kipumkhat theihna pen, hih banga i bawlkhop theihna pen, Topan lampi a hon man hi zaw hi mate. Tua hi tak ciang ko hong en kei unla, i biak Pasian in a lamdangin na hong sem dia, ko khalum ah kinga kei unla, Topa khalum ah kinga ngeingai dih hiang. Amen. Thugen nuam ing ei, an lim an pha i nek bangbang Topan cidamna i sak henla, ki-itna khang sak henla, ihmut cim inla, tawldam unla, hih teng nong pai uh pen, no nu le pate bek hi lo, i taten mangngilh nawn kei ta hen. I ki-itnate thei ta hen. I Zopau, i Zolai a thupitna thei henla, i Zopau, i Zolai bek hi lo in ah, hih banga Pasian thu sungah, hih banga i ngeina sungah i kipumkhatnate Topan hong telsak ta hen. Amen. Kawlten tenga nani tenga, mosu nani mosu a cih mah bangin, ei teng omkhawm liailiai leng i ki-itna khang dih hi a, i tate kithei dia, ei khangthakte kithei dia manin ah, dena hun ukpan a cih danin, kinusia loin i vekpi in Jacob in a tu a tate a kaih bangin, Moses in Israel mite a paipih bangin paikhawm diamdiam dih hang. Amen. Amen. Ki-uhkhawm diamdiam dih hang. Tuni in ah i an nek pen mah Khua in ah ka yinte maw, Tuiphum Liliama Baptist Meni het ah amah pawlpi upapi hi in ah, ka pastor uh Sisel le Sia JK amaute gel tawh a dikkahna a semkhawm a pangkhawm hi in ah, amau pen a thuneihna bek hi loin kudai kucia ang seppih ngiat hi. Amen. Etteh tang mahmah hi maw. Tua hi tak ciangin ah, tuni a i nek aksa zing ciangin ah, i gai lo neu tak cianga an khing na duh hia? Hi pai ve. An khing na duh kei uh leh an tampipi na ne ding, gai ding. Amen. An thang na duh leh tuni a kipia an pen gai ding hi hang maw. Zing ciangin ah an lui hong kipiak kik a leh zanin gai lo hi hang ei, guai tampi tak ne ding na ci dih uh teh. Tuni a an pen na gai kei uh leh zingte ni kik kha ding. Zing ciang dih an thak kigel. Thai ciangin ah, zing ciangin ah, tattal lot, a nete dia tattal lot hi in cin, zing ciangin sanam tuam khat hi dia. Thai ciangin ah, sanam khat hi, a dang nam khat sa hi leuleu dih maw. A kik tak ciangin ah Topa Jesu Khrist in bang ci ta? Na nga kan hong, na nga em keu hong pia sin a cih mate. Nga sushi sai pana kivaikhak ngiat hi in ah, tam man mahmah, a pualam a lei dih hi leng ah, kg 1 pen 400, 500 bang bei dih in ah, a hiang Topan lampi a honna tawh Topan a sum dih mimal kim khat ciat tung pan hong sik in ah, an lim mahmah, meh lim mahmah hong kipiak sawm hi. A hiang lim na sak kei uh a leh, na nek nop kei uh leh, leitungah mihauten, mipilten lim a sak pen en lim i sak nai kei leh, ei a cidam lo hi kha dih hiang. Amen. I cidam dih thupi, an tampipi na ne un. Taksa zong cidam ding, i kha zong cidam ngiat dih hiang. Tuni in ah zingsang in ah breakfast tam na nek uh leh sun an tam ne zo lo ding. Sun an tu khit tak ciang nitak an lim citak a kine dih. Program teng khempeuh Sia Mungno in hong gen khin maw. A kisam lai om leh a hun zui in kizasak ni in ah, kimawlna ahi zongin, inntek sung pan ahi zongin, vai tuamtuam khat peuhpeuh om leh, ZIN i cih zenzen ang zin hi loin innkuan khat i hih manin maw. Innkuan khat i hih man, innkuan vai om i hih manin ah, haksat gentheihna om leh, zatui za i kisap leh, ihmut theih kei a leh, a tuamtuam khat peuhpeuh kizasak in kiko in, vaihawm khawm in na sem ding ci inntek lam pan thu hong zasak in, na vekpi un warmly takin Jesu min tawh hong welcome ung a, na ciah uh leh na kuan uh hong kibang vet lo ding in Kha Siangtho Pasian note a lamdangin hong lampi ngiat ta in ci-in Topa Jesu min tawh thupha hong pia in thu ngetsak ing ei. Ei, zata khong mate. Kei bang an khing duh mel lo kai ciang, hong huh leu cin ci. Tampipi na ni maw. Ina inntekte na Pasian ei itna le ei teng hong itna tawh. Hih ci bangin ah, hamsa pipi na, a itnate hong lakkhia ahih manin mate. Nakpi takin ah lungdam hang ina, bangci cim na ia. Cim leh, i vekpi na lasak na khat nei ni na, lasak khit a man ciangin a maw, Nu Cing Boi in, Nu Cing Nu in ah, hih a huam thungetna maw, hong neihsak ding na, a huam thungetna sungah, tua zeta in pawi sim ding hong pai lai, zong tu laitakah ei hih laitakah om teng in zong, limtaka pawite nuamtaka i zat theih nading ahi zong na, tua ciang i Kawlgam a ding ahi zong maw, a huam thungetna, a man a phawk bangbang a tuamtuam ahi zong hong neihsak leh, i lasak zawh ciang maw, i vekpi na la sa in tua zawh ciang, Nu Cing a sam hi ni ei. Ciamna kip thupha Jesu kei a maw. Ciamna kip thupha Jesu kei a, Pasian vangliatna ciamsakna pha. penpen kei. Ka kum tam penin cin, ka kum neu penpen. A neu penpen hampha i ngei tuni-in ah. Mihing hi teng bang, i Topa i itna le i minam itna tawh hih lai-ah biakpiakna piakhawm thei ding hun manpha hong pia Topa tungah nakpi takin lungdam hang. Kei zong tawmcik mah i hong len kha pak kaih ta maw, hong telsiam un la. Dena makaite in ah a kuamah pen thu hong gen mah banga nang pai ken kei pai kei leng i pawi pen a piang ding hi ngei lo maw. Tua ahih manin ah a baih om lo a, baih ta kei leh i hanciam tek manin ah hih i pawite a piang zo ahih manin nakpi takin Topa tungah lungdam hang. Ken tunin thu kong nget hang, no mimal kim i kitangsapna ken hong thei kim lo ding ka hih man, no zong a ging mah in thu ngen lo la ken a tawpna hong khup ning. I vekpi in ah Topa kiangah thu ngenin kiko khawm ni maw. Halleluiah, halleluiah. Itna hehpihna Pasian a nungta Topa, tunin nangma hoihna le na hehpihnate hangin ah na ta hi teng bang Topa cidamnate hong pian tunin hong kimukhawmsak thei. O Topa in minthanna pahtawina khempeuh tangin Kha Siangtho Pasian nangmah kong sam uh a, nangmah kong muak uh hi. O Kha Siangtho, hai ribike ribike sei Topa, tunin hih lai munah nangma hoihna na hehpihna thupha thakin hong musak inla, mimal kim tungah Kha Siangtho aw, nangman a thakin na hong sem ta in. Tunin Topa hih biakpiakna kong neihnate sung uah Topa ka omnate ka hihna bangbang nangma tawh kinaina le nangma hoihna ka muhna uh, ka ngahna uh, ka tanna uh nangman hong suaksak ta in. Hih hun sungah thusia lasia thunawngkaite tawh hong kipelhsak in, gilla nainate tawh hong kipelhsak in, nangma ompihna a thakin hong ngahsak in. Topa ka kuan lam uh sang ka ciah lam uh Topa a lungdam zaw teitei dingin Topa na tate mimal kim khat ciat tungah Topa na hoihna na hehpihna hong musak ta in. Oh, halleluiah, halleluiah, Jesu nangmah Topa nangmah kong muak uh hi tuni-in. Ka Kawlgam uh a ding zong nakpi takin thu kong ngen uh hi Topa. Gilkialna haksatna thuakin Topa gam sung gam puah, oh, liamma tawh omin, sihna tawh omin, inn le lo neih lohna tawh omin Topa haksatna thuak tampi tak a ding thu kong ngetsak uh hi. Hihte khempeuh i thuakna le Topa, Topa ka ngah thute uh nangman hong tel khin teh. Oh, tunin leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah Topa haksatna a thuak mi khempeuh a ding thu kong ngetsak uh hi. Hei, nangma hoihna a kilat nading hisak o. Leitung hih hun nunungte sungah Kha Siangtho a nangman na tate sungah hong luah a, nangma hoihnate a thakin hong muh tauhtauhsak nading Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Tunin hih lai munah Topa minam itna le Khazih nangma itna tawh hih lai munah hong kikaikhawm na tanu na tapate a ding thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, tunin hong pai mimal kim khat ciat tungah a neu penpen pan a lian pen dongin Topa, sunin nangman hong kemin, zanin nangman hong cingin Topa, nekna dawnna ah Topa, gilna laina kuamah om het loin Topa, ka nek ka dawn ante mahmah uh zong Topa nangman thupha nong piaksak nading Topa nangma kiangah thu kong ngen ngiat uh hi. Aw, thu haksa tuamtuam a nei zong om kha ding hi. Lungsim tamkham mi zong Topa om kha ding hi ung. Lungsim tamkham ka mu le Topa, lungsim tamkham mite a ding damna nangmah na hi a, a tamzan lungsim a simmawh lo Topa nangmah na hih manin tuni in ah, aw, hih ka pawi sung uh le Topa, hih biakpiakna sungah nangmah hong kithuahpih ngiat a, nangmah ompihna, nangmah nong lawtna mimal kim khat ciat nong ngahsak nadingin Kha Siangtho Pasian Topa nangma kiang na hehpihnate kong ngen ngiat uh hi. Aw, tunin Topa Pasian hong pai lai ding lamkal ah, tukal sungah hong pai lai ding, hong paipai hong tung khin na tate khempeuh ading Topa tunin thu kong ngen uh hi. Lamkal a om mite zong Topa nangma ompihna hangin ah gim het lo, tawl het loin Topa hih lai hih mun gamte nong puak nadingin Topa na vanglian khut ah na tate nangmah hong letsakin nong makaihsak ngiat ta in. Halleluiah, lungdam ung ei, na hehpihna thupha kote ading kicing. Ka nuntaknate sung uah nang hong om lo hi lecin Topa, hong kem lo hi lecin, tunin hih lai munah ka ut hang tung lo takpi ding a, Pa Pasian, ut mahmah ta leng zong Topa, aw, mi a ut khempeuh zong a tung thei hi tuan lo. Himah ta leh tunin hong tung thei, mun tuam gam tuamtuam panin Topa hong kihel na tanu na tapate ading thu kong ngen hi. Tunin hih lai munah a kizang ding kam le mukte nangman sathau hong nilh in, naupangte makaih dingte tungah zong Topa nangma deih thute mah hong pulaksak inla, a khangto lai ding naupangte ading mahmah in Topa, tunin hih lai-ah kikhopkhopna le Zomite kikaihkhopna a mawkna suak lo, mailamah a khang a khangin nangma hoihna ka muhna uh le ka pumpi uh, ka minam hihna uh, ka Zomi mahmah uh Topa, khahsuah loin mite lakah daipih ngamin, zumpih ngamin hong piangsak Pasian, ka telna uh le ka zonna uh Topa, Zomi kipawlna nangman hong hisak ta in. Mailamah punzawkna le khanzawkna tawh na tate nangman hong phungvuh inla hong tuam ngiat in. Kha Siangtho Pasian nangma hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Tunin leitung bupah mun tuam gam tuamah gentheih haksatna, Haksatna Topa, gilkialna, dangtakna Topa, inn le lo neih lohna a kipan Topa, aw sihna manna thuakin gamsung gampuah gilkial dangtakin a om Topa Pasian, leitung mun tuamtuam le a diakdiakin ka Kawlgam uh adingin nakpitakin thu kong ngen uh hi. Nang telteh Topa na theih loh in a piangna khat beek om kei. Nang i theihna sungah a piang Topa ka Kawlgam ka leitang uh ah Topa, na tate nangman hong kembit inla, na thu panin Topa na tate lam hong pialsak kei ta in. Ka gam uh le ka lei uh adingin thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, leitung bup ah nangmah adinga nuntakna khenkhia na tanu na tapate adingin thu kong ngetsak uh hi. Pasitate pasita sepna Topa, amau munmun ah Topa nangma Kha Siangtho in na tate sungah na semin, leitung bup ah om Topa Zomite le Pa Pasian thu um mi khempeuh sungah, a khangto lai ding naupangte sungah, nangma thu a um nai lo na tate sungah Topa ka siate uh thugenna hangin mimal kimin ka kha mitte uh kihongin nangmah kong muhna nong suahsak nadingin Topa leitung bup ah nangma nasem na sathau nihte adingin thu kong ngen uh hi. Aw tunin Topa hih lai munah nekna dawnna a kipan Topa a sem a gim a nasem silbawlte tungah na hoihna na vangliatna nangman hong musak a, tunin amau sepna bawlnate tungtawnin Topa, a kipiakkhiatna tungtawnin Topa, nangman a zah tampi na tate a thate hong dim kikin, sum le pai beite sum le pai a zah tampi thupha nong piak kiksak nading le Pa Pasian hih hun sungah nangma ompihna mimal kimin ngah kimin a lawng kha kim Topa ka hih theih nadingun na vanglian khut tawh na tate nangman hong makaih ta in. Hih biakpiakna hun sungah lasakna, tettipanna, salmunnate khempeuh nangma minthanna hi henla, a za a ngaite adingin ka kha uh gilvahna Topa ka kha mitte uh kihonna nangman hong suaksak ta in. Tunin nekna dawnnate gilna laina om lo, sun hunte ah nangman hong kem, zan hunte ah nangman hong cingin ah, ihmut hunte nuamtak ihmu, khuavak phate ngah bek tham lo Topa, zing le thai ah ka neih lai ding uh ka maban khempeuh teuh nangma deihna banga nungtan ka kalsuan theih nading uh lunggulh le nangma ompih ngiat ding lunggulhin hih thute kong nget uh teh, sihna pan hong tan ka Gumpa ka Topa Jesu min suang thu ngenin ka vai khempeuh na khut sungah pung vanglian kote biakpa Pasian aw. Amen. Lungdam peuhmah ei leh. Hina a kizom ina, lasakna hun awng maw, lasakna zong, lamna zong ina a nei nuam i om leh hun awng a hong hi ni ei leh. Lai cin hong tung nai lo cin maw? Ina a kizom ina, tuni eite Pasian kammal tawh a kha nong vak ding ahi, Pa Pau San amah hun a pia hi ni maw? Lungdam ei, khutbetna tawh muak ni. Shalom. Shalom. Khatvei lai i vekpi in ah hia dena thungen pana cih mah bangin thangah lo. I vekpi in khatvei lai i khutte lamto ding. Shalom. Khatvei lai. Shalom. A thak khat ci lai ni. Emmanuel. Eite tawh Pasian hong omkhawm a tawntunga. Amen. Topa sam ngiat ni, Emmanuel ci ni, i vekpi in thum vei, khat, nih, thum. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Amen. I Topa Jesu Khrist a nungzuite tawh a kimuh teh, mipite a muh teh a lunggim den ahi ve. Mihingte pen bangci ta, piancil pana en lengah Topa Pasian in leitung tui tawh a sawp a kipan tuni dongah den inah Stavinga pana Pa Muang tawh kio inah tate kitai ngam nawn kei ci mawk ahi ve. Bang hang? Hong khang ta uh, ei sangah gualzaw. A gamtat uh hoihsa maw, hoihsa lo? Thu hilh nuam maw, hilh nuam lo? Ei lam pana i tai ngam nawn loh hun hong tung dih ta. Ka gen nop thu inah tuni inah tampi tak om in ahi hang Topa Kha Siangtho ompihna om kei leh hanthotna tampi tak ngai hang ei. Lai Siangtho tampi tak sim hang ei. I Topa Jesu Khrist mahmah in zong a nungzuite kiangah kum 3 val a kikholhpih khit takteh thokik in Lai Siangtho sungah a ki-at thute a theihna dingah a lungsim mit uh, a kha mit uh hong pan hi ei. A kihon khit takteh nungzuite in thei kik pan bek hi. Ei zong Lai Siangtho deihtaka i sim hang, Pasian thu deihtaka i ngaihngaih hang, ken hanthotna kong piak kei pongmawk hangin ah Pasian Kha Siangtho lawnna telsakna om kei a leh note a dingin ah an khing ne hi lel kha ding uh teh. Tuni in ah kei tawmcik hong kimeihset masa nuam ing in ah zi khat nei ing. Bang hang hiam cih leh Norway ah hih gamkhangtote ah ta na neihna nei meng, zi na neihna nei keng, zi na neihna, aw, zi a thumna a lina cih bang tampi tak om maw. Ka gen nop thu ah zi khat nei ing, ta Sangsang le Sianzem, khat kum 5 val, khat kum 2 pha ding hi ta. Ka zi Sasan, Topa hehpihna tawh Norway ah om zawh kum 10 val hi in ah, ka neu a kipanin Topa sungah nuamsa in thu ngenin Pasian maipha a zongzong mi khat ka hi a, Topa lampina tampi takte tel thei loin Topa Norway ah vanleng sang a hat zawh tawh hong puak takteh, ama i sisen hong puak tak ciangin 2017 in ah hih teng panin Jerusalem, Israel gam ka va sik a kipan tuni dong ka nuntakna a lamdang taka Topa hopihna, i Topa Jesu Khrist in hong muh zelzelna teti ka khan ding tawm vet lo hi. Tua bang ka gen tak ciangin mihingte lam panin ngaihsun leng a zuau a gen hi ci ding hi. I Topa Jesu Khrist in kong pai kik ding hi ci hi. Ni tawp nite hong pai kik leh nang a dingin zekai kha ding hi. Vantung ki-ukna gam leitungah hong kiphut ta hi. En a tunglam en en nawn kei ni, leitungah nang le kei sungah om hi. Amen. Thu-um mite khut sungah, eite nuntakna sungah om ahih manin tunin i buaipih ahi leitungah kingaihsun taktak le hangah Pasian sathau nilhte hong nusia tampi tak om, hong nusia lai ding zong om. Bang ci ei ta? Tuteng ka nuntakna sungah hong lawng tampi tak om in, tu sung panin ah tuni in ah ka gen nop thu nam nih nam thum hong la kha ing. Nam nih nam thum lak panin ah tuni in nang kei Pasian in ama lim le mel a hong bawl a, ama zia le tong bang a thei ding le ama deihna bang a nungta ding a thumang ding hong bawlna sung panin ah nang kei tuni in hih teng a i tutna, leitungah i nuntakna sungah bang hong guang citciat se ka hiam cih leh hih tengah nang pen a ngah ding maw, a la ding maw, ahih kei leh a piakhia ding maw nuntakna? Nam nih hi hi. I Topa Pasian in ah a tapa neihsun hong piak dingin leitung mite a ngitna hong lak khin. Hong piakhia khin, ahi hang bang hong la kik ding? Bang tawh la kik ding? Tunin nang le kei sungah leitung bei kuan ciangin, leitungah nuntakna haksa, a nuamte nuamsa, a haute hausa, upna cih a kimu nawn diam cih Topa Jesu Khrist kammal hi. I nuntakna sungah upna tawh kibuai nawn lo. A hong honkhia ding pen thuman thutak. Hello, Sangsang. Er du der? Kan du komme hit? Kom hit. Ja, kom. Yes. Khutbetna tawh na muak vo. Yes. Tuni in ah i nuntakna sungah Kha Siangtho lo tawh, Kha Siangtho ompihna lo tawh, khawl Sangsang, na ngak lai, man dektak. Ya, ya. Kha Siangtho lamlahna lo tawh Lai Siangtho kitel thei lo. Upna nangawn, ei hong makaih i makaite nangawn kiam tektek, kiam tektek mawk hi. Bang hang? Tunin Pasian pen a thu tawh om hi lo, amah tawh tihcuan cin i kitheih kei le maw? I kitheihna in i nuntakna kilamdang ngiat hi. Jesu na um nang um mah ing. Na kimu ngei nam cih leh kuaman a kiphi thei om nawn lo hi. Tunin hih hi tha i kipiak nop lel ah, kei ka nuntakna tha hong guan hi lel hi. Ei kukdai tawh i kimuh dih, i kiho dih kisam hi. Jerusalem ah ka va pai in ah, amau i bukpawi Sukkot a cih ah ka tun a leitang ka sik a kipan kilamdang a, Topa in mangmuhna tawh hong hopih a, ka ciah kik dong hong hopih a, tuni dong a Topa phuanpiahte, Lai Siangtho ka sim teh, ka ngaihsut teh, a lamdang tampi tak om hi. Ka genkhak ngam loh tampi tak om hi. Topa in mangmuhna tawh hong piak tampi tak om hi. Tuni in ka gen ka thute kei thu hi lo a, Topa kiang pan hong thu, hong gensak kammal ahih manin ah, Topa in tavuan la dih, kei tavuan la kei lo hi. Lai Siangtho den a ka gen, a tapa hong sawl khin, a Lai Siangtho simin hih lem kawikawi ni ci leng, ei sanga siaten tampi tak lot ngah zaw. Amah tawh kitheihna in thupi. Lai Siangtho pen Paul in amah tawh Topa Jesu Khrist deihtak a ana kilonglian a, ana kilai-in a kimuhna hong at. Peter in hong at ei. Johan ten hong at ziahziah hi. Tunung nipi in Johan gen ing. Lai Siangtho simsim leng Topa Jesu Khrist in nungzui 12 teel in ah, a vekpi a it vive hi. Nungzui 12te bek hi kei, amah a um mi dite nangawn a hong it lai a, Topa Jesu Khrist in hong teel hi napi in ah, en i Topa Jesu Khrist a Kha Siangtho lamlahna koici lak hi hiam cih leh, amau lai-atnate en leng, a songtat ah Johan in bangci at hiam cih leh, hih lai-at mipa pen Topa Jesu Khrist in, Topa Pasian in a it mipa ci se hi ve. Topa Jesu Khrist kammal ah ka it diak mipa ci lo hi ve. Mawhnei mi, mawhneite Jesu in it hi, mawhneite Jesu in it hi. Tuni in ah Mate a lian 22, a neu 30 valna en le hang ah, bang ei ta, na lungsim khempeuh tawh Topa it in. Tuni in ah Jesu Khrist Gumpa Honpa sang teng khempeuh in i lungsim khempeuh tawh Topa Jesu Khrist it zo na, Topa i muang zo na. A dang kigen kei ni, pastor pa dong leng, i muang zo na. I lungsim khempeuh tawh Topa kimuang zo lo hi ei. Jesu Khrist Gumpa Honpa i san khit tak ciangin i lungsim khempeuh tawh kimuang zo tuan lo. Bang hang, ci le sa tawh kinungta teh, a hiang Topa nong kalh pen bang ahi a, a thupi pen. Tunin na up leh Topa vangliatna na mu ding hi. Hong kalh pen upna bek hi ve aw. I upna pen tun a mangmang ahi ve leitungah. Hih pawlpi a pai leng kigensiatna, hih pawlpi a pai leng kigensiatna, hih pawlpi a pai leng kigensiatna. Tun ka tute uh Zangkong ah a fire, tun pau leng a fire zaw deuh pawlpi khat ah ka paisak uh leh, a thunget uh khut hong lam in ah, amau banga thunget theih ding kamtuam ngah ding den, ken thuak zo keng ci mawk ahi ve. Bang hang? Ana kiguang nuam e. Topa in bang ci ei ta, Topa Jesu Khrist in, a hun hong tun ciangin Kha Siangtho note tungah kong bua ding a, i nuntakna sungah tuni-ah i an nek ngaihsun pang ni ei. Aksa i nek, hih ak a gol nadingin bangtan vei kikhawi phot a, ak gol khin bangteng kigo a, thakhat ah a kine thei pai lo. Tunin ken hih bang ak thu kong gen tak ciangin ah, Topa ompihna om kei leh maw, kei nuntakna zong a mawk napi hi lel. Leitung ei nuntakna pen Topa deihna bangah a la ding maw, ahih kei leh a piakhia ding, a ngah ding maw, ahih kei leh a huh ding. Leitungah hih nam nih bek hi lel hi i nuntakna sungah. Topa deihna bangah nungta ding. Tuni-in ah Lai Siangtho thu ka gen nop tam lo ahih ciang hun tomno khat sungah Lai Siangtho thu ei thol kei, ei a khiatna, i khiat dan a tuamte kawm in cin ah, nam nih a masa in gen nuam ing ei. Pasian in ama lim le mel sun a mihing teng bawl khit tak ciangin bang gen ei ta cih leh tu pen nong simsak leng, mipil vive mai-a, Pasian tate mai-a thugen hi lel ka hih ciang ken suakta tang gen ding. Amen. Hih tengah a ngai teng bek hi lo, online pan a ente zong ken Jesu Khrist gumpa a sang khinsate zong i thanem thei veve. Ahih manin Topa tawh kitel theihna tih cuancin pen kisam mahmah hi hang cih tha hong pia nuam ing ei. Koici banga kimu thei diam, koici banga tha ngah thei diam, koici banga mu thei diam i cih tak ciangin ah, dena ka gen hi. Na lungsim khempeuh, lungsim siangtho mite in i cih pong hanga, naupang bang lungsim a nei mite in i cih pong hanga, a taktak a en leng Topa Jesu Khrist hong gen teng pen leitung mite in i hih zawh loh teng khempeuh hong kal ahi ve. Bang, a thuzui mahmah pa kiangah bang ci hiam cih leh, Vantung ki-ukna sungah ka lut theih nadin, vantung gamah ka tun theih nadin bang ka sep lai ding kisam hiam a ci a dot tak cianga bang gen ei ta, na khat na kisam lai ci ei ve. Tuni in zong thukham 10 teng hih zo mah ni ei. Topa Jesu Khrist hong gen teng khempeuh lungsim siangtho hih zo ni ei, upna hih zo ni ei. Pasian hi ven, khat hong gen lai dih ve. Hih sung a kial lo khat hong gen lai dih ve. Na khat na kisam lai ci lel dih ve. Amen. Bang hang? Mihingte hihzawhna thu tawh gupkhiatna kingah hi lo a, Topa Jesu Khrist hong hotkhiatna pen i upngamna tawh kingah hi. Amen. Tuni in ah hih upna nei khin a ngei. Amah tawh kitel theihna pen, amah tawh kikholhkhopna pen a Kha Siangtho lampina lo tawh piang lo hi. Piancil a lian 2na a neu 17 en le hangah, Piancil panpan pah phot hi tak ciangin hun sau dih na ci kei un. Piancil ahih leh Mangmuhna hong tung pah lel kha dih hi maw? A lian 17na, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi, bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi a ci hi. Na ne kei ding hi, ci hi ve Pasian in. Adam le Eva, Adam tungah na ne kei ding hi ci hi teh, teel khua na nei na? Nei lo. Teel khua nei lo. Hih tengah Pasian in na si ding hi ci pai ve, na nek ni-in. Hih mawhna hanga hih OT teng khempeuh hih tawh khup ziau pang ni. NT tak cianga Marka a lian bangzahna hiam cih leh maw, hong en pang ning ei. Marka a lian 3 a neu 27, hih tengah ngat dih ka ci-in, hih tengah amah biakinn ah hi lo ahih tak cianga, bangci dia application kikoih kei kha in maw. In ei computer tawh i takteh Marka a lian 3 a neu 27na en pak le hangah, tua ahih ciangin hih thu phawk un. Mihingte mawhna le a kampau siatnate uh kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho langpangin thu a gente in mawhna kip sukha ahih manin a mawhna uh kimaisak ngei lo ding hi ci hi. A version tuamtuam, Norway version, Kawlgam version, Kam Khuathang version, Mang version, Judson version cihte en kak se kei ni. Kei Lai Siangtho tawh hong gen ziau ning ei, kei simsim pen tawh. Pasian OT sungah hih na nek ni-un na si dih hi ci man ta. Lai Siangtho thak sungah bang ci? Kha Siangtho a simmawhte mawhna kip sukha ahih manin a mawhna kimaisak ngei lo dih. Hih Lai Siangtho pen kuaten sim ei ta? A tamzaw ei thu-um mi teng tua hi ve. Pasian Adam le Eva a bawlin Pasian ta amau gel bek mah tawh kitetsa hi ve. Tun hi zong Jesu Khrist Gumpa Honpa a sang ei a ta teng tawh kitetsa hi hang. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna sungah Jesu Khrist Gumpa Honpa i san khit tak ciangin ah tunin amah tawh koici bangin kitihcuan thei dih hiam? A Kha Siangtho lampina upna tawh ngen ngiat dih hang. Amen. Topan a tuamte kang pia dih hi, hong musak dih hi. Kha Siangtho gah nam tampi tak om ei tunin ah. A diakdiakin ah mawh kimaisakna, kitelsiamna, khat le khat ki-itna, khat le khat Topa sungah dena ahi, dena ka gen ahi. Panpih ding maw, la ding, la cih tak ciangin en pen sum a mu pah hangin maw. Tuni-a nang na kha tha nem ahih leh lasakna tung pan, thungetna tung pan, Pasian kammal pulakna tung pan nang na la dih hi teh. Amen. A tha a dimsa na hih leh nang piakhia in hawmkhia dih hi teh. Sum le pai bek a mu lo dih hang. Tunin i sepkhopna, i kipawlkhopna, i hihkhopna pen Topa min tawh i kalsuannate Topan sathau hong nilh dih a, Topan a lamdangin i ciah le i kuan hong kilamdangsak ngiat dih hi. A telsiam dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A masa tua gen nuam hang ei. A nihna ah OT le NT kalkak ziauziau nuam hing, bang hang hiam cih leh, hun tom na uh ahih teh maw. Pasian in tuni-in ah Sia David Lane zong gen thei in ah, a lawmnu pen a zawl het lai a lawmnu in ngai lo. Aman bang ci, ငါ့မိန်းမဖြစ်ပြီ ငါ့မိန်းမဖြစ်ပြီ ယေရှုနာမဖြင့် ကြွေးကြော်တယ် hih thapai lel ahi ve. Bang ci, a zi ding pen in ah မဖြစ်ဘူး ယေရှုနာမဖြင့် ကြွေးကြော်တယ် na ci lo mawk ahih ciangin Jesu min tawh i cuicawhnate thupi hi ei. Amen. Tuni-in i gamah hih tenna leitangah i nuntakna sungah Jesu min tawh upna tawh kha sungah cuicawh i lak ngam ngiat ding thupi hi. Pasian in ah Abraham tung panin ah a kamciam ahi. Kua pan ngah pan hiam cih leh Joshua. Joshua a lian 1 a neu 8, 9, 10 ah en leng Pasian in ah Joshua pen Moses in a nusiat khit tak ciangin ah Kanaan lut ding ta, lau mahmah hi ve. Lau mahmah hi tak ciangin bang ci, Pasian in a hopihna, thu hong pia khin hi lo ka hi hiam, lau kei hen la hangin nang kong ompih ding hi. Pasian a ompih nading kamciam hi. Bang gen simsum suk le hangah a sikna ciangciang, a sikna ciangciang na gam kong suaksak ding ci hi. I gen ding, i lak ding tampi tak om. Pasian a kamciamsa kua tung pana kamciam, Abraham pana a kamciam pen Joshua tung pana lut pan uh hi. Ngah pan uh hi, luah pan uh hi. Pasian in thu pia khin, na sikna ciangciang, na sepna ciangciang. Tuma bangin ah Pasian in hih sung tengah a gamtatna uh bang at hiam cih tak ciangin ah en le hangah, na hih leh, na hih cih leh, na hih cih leh ဒဏ်ခတ်ခြင်း. Hih bangah na kalsuanna leh, hih bangah na kalsuanna leh ဒဏ်ခတ်ခြင်း. Pasian in dan khat ngekngek, dan khat ngekngek hi. Lai Siangtho thak ah en ni ei tun. A Lai Siangtho mun bangci dia hong lem nawn kei ning na. Topa Jesu Khrist in Jerusalem ah hong pai tak ciangin pasal khat le numei khat a mawh laitak a numeinu hong paipih ve maw. Hong paipih tak ciang bang ci, hih nu suang tawh den lup ding ve, Moses thukham hi leh. A hiang bang ci, OT hun sungah Pasian in dan khatna tawh mawhnate dan khat ziahziah, dan khat ziahziah. A hiang NT hun tak ciangin mawhna nei het keng a cih pen in deng masa dih vo leh a cih tak ciangin mihingte mawhna nei lo ki-om lo ve. Khat khit khat a paikhia. Kuaman hong deng lo hiam? Kuaman deng lo. Hehpihna i cihna sungah Topa Jesu Khrist bang gen, ciah inla mawhna bawl nawn kei, no more sin. Pasian i mawhna i kisik ding hong deih hi. Pasian i mawhna i kisik ding hong deih. Tu pen tekan dah ci ni. Tuni-in ah Kha Siangtho in mi lungsim ei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong umsak muangsak thei. Lai Siangtho lui-ah en pak leng, Jericho a hong lut tak ciangin ah Pasian in Jericho a la ding na hih manun, tununga Jericho ka va pai tak uh ciangin a kulh kicip dante, koici banga Israel mite in pengkul mut ah koici paipih hiam cih khawng, a khua lui uh leh amau i piahtah a koih in, a leitang mahmah koih in i pai takte i lungsim deihtak a hong lawng hi. David koi tengah galtai a, Saul in koici banga delh a cih khawng maw, tuate pawl pen cawng ngiat ci pak ni in ah ka gen nop thu in ah, Joshua in a lutpih ding tak ciangin tua banga gen a, Topa in bang kamciam hiam cih leng, bang, van pen khat zong la lo ding, a vekpi a haltum ding. Khat zong la lo ding, Akhan in la hi. A lak thaman in ah bangci, Topa in si in hi. A mawhna kisik kha ding hi. A hiang aman la kha, a la kha kha a minamte in thuak. Minam, amau Israel mite 36 gal sungah si pah uh hi. Topa ompihna om nawn lo. Topa kakuaina om nawn lo. Tun hih tengah ka gen nop thu in bang hiam cih leh, OT ah pen sep thaman a thakhat thu a si in paite si pah lian. Hih tengah bangci, Topa Jesu Khrist in a sep thaman a, a mawhna thaman a suang tawh kideng lum ding uh pen mawhna bawl nawn kei uh ci a suaktasak hi. Tuni-in eite midangte i henen thupi kei, kei le kei, nang le nang, innkuan i zi i tate khawng i henen kha hiam? A mawhna a kisik ding uh pen ei lam pana i gen ding hi a. Denin Pa Muang om nawn kei in ah, Pa Muang in gen in ah, tate kithuhilh ngam nawn kei ci. Innkuan sungah ko nupa le tu ciang ka nau, amau ta cia pha nai lo hi teh, ei sang gol zaw nai lo hi teh, bang gen. Ei nangawn kiheh thei ven, thu hong mang kei leh. Amau zong heh thei ven. Bang ci. Kha Siangtho hong huh in cih dih lo ngal om lo hi ve. Kha Siangtho in hong huh le maw, Kha Siangtho man hong lampi kei a leh tate hilh teh ei zong i aw sang thei, amau zong aw sang thei hi ve. Kum khat nangawn heh thei ta hi ven. Topa Kha Siangtho huhna om kei a leh i nuntakna sungah i kithuhilh dante zong kikhial thei hi. Tua gen nuam ing ei. Hehpihna sungah i mawhna kisik ding deih a, i mawhna kisikna sung panin Jesu Khrist Gumpa Honpa i sanna sung pan Topa i tel theih mahmahna ding tua a gen nuam pha hi hang. Tun, NT ah, OT ah, a kalsuanna zahzah, amau i sikna tan zahzah bek Topan pia, tun, tuni-in ah ei, a tate i gen ahi. Pasian in ah Abraham tungah a kamciamte pen Joshua in va luah ta Kanaan. Tun hih munah gamtatna tawh luen tun ei Pasian tate Jesu Khrist Gumpa Honpa a sang khin a Topa kha ciaptehna sayan a ngahte ei a tate tunin Topan bang pia em? Hih tunin i ciahpih ding deih hi ngei, mimal kim khat ciat. Ka gennop thu tua hi. A sungtat dih ta hi ngei. Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak, tua teng hi dan a ka mat kawikawi maw, ka mat kawikawi. Tua gen nuam hi ngei. Bang gen nuam ka hiam cih leh tunin ei a tate pen na lungsim khempeuh tawh Topa muangin, kimuang zo tuan kei. Na lungsim siangtho sakin siangtho zo tuan kei. Kua bekin sem zo? I Topa Jesu Khrist in bek sem zo in, man ama sepna pen i muan ngam, i ki-at ngam, i ki-ap ngam ding. Hih pen i Topa Jesu Khrist hong kal hi. Amen. I muan ngam theihna, i tel theihna dingin a Kha Siangtho ompihna lamlahna kisam a, tunin Jesu a liat bel naknak a le innkuan sungah i kipawlkhopna, Topa hong kamciamte, Topa gente i up ngam, i muan ngam a i tel nak a le tunin bang ci ta? Johan a lian 14, a neu 12 na sungah kua nong sim ding nei vuam cih leh, kua muang ka hiam cih leh, a ihmut suak pian khat ci leng va hoih kei in cin maw. President pa sam dih ni. Lai Siangtho na pua hiam o? Lai Siangtho pua lo maw? Lai Siangtho khat hong kawm dih o leh. Hiang pai o hiam. Ok. I vekpi in Pacin ta in hong makaih hen la maw, zui leng ut hi ngei. Tua khit tak ciangin ah, ding ni in ah, i hun ukpa in zong hong zom suak in cin ah, i hun ukpa in zong hong zom suak in cin ah, hiang San Niang tawh, lamakaite hong paito un la maw. Tua i sim khit teh maw, hong sam ning in ah na kiging un la. 14, a neu 12na hi kiau bek e. Simsak ni maw, i vekpi in zui ni, aman hong sim hen la en zui ni maw. Ok. Johan a lian 14, a neu 12na. A mantakin ka hong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Om lai, man nai lo. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sepsa sangin, keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Ok, lungdam ei, President pa, khatvei ken hong ci lai ning maw. A mantakin kong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Tuni-in ah sem lai ding uh hi. a hun khentat lo hi. Tuni-in Jesu Khrist Gumpa hon paisan khit tak ciangin ah ka gen nop in, den a ka gen ahi. Hun lui-ah i sikna tantan bek Topa'n gam hong pia hi. Tu-in bang hong pia hiam cih leh, upna tawh i cuicaw zahzah Topa'n hih tengah sepkhuan hong pia hi ve aw. Amen. Sep theihna hong pia hi ve aw. Ahi hang a lehlam a la lo ding hi hang ei. Zi li le nga neihna in zat ding lo hi. Pasal li le nga neihna zat ding lo hi. Topa'n ama deihna banga bangci i zat ding hi. A telsiam dingin Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, a tawpna penpen ah den a sangsang Lai Siangtho ka simsak sawm ahi. Johan a lian 14na sung, bang hang Johan hong lak, hong hi ci lak phat deuh ka hiam cih leh, Johan sung deihtaka bangzah ta sim pha deuh ka hiam cih leh, Israel ka va pai tak ciangin ah Jerusalem ah Topa Jesu Khrist tawh, Johan tawh, Moses tawh kikholhkhopna Topa'n hong ngahsak ahih man Mangmuhna sung panin ah, ama thute, ama kammalte ka sim tak ciangin kei hong um mite tawh an ka ne khawm ding a, amah tawh ka om khawm ding hi. Tuni-in ei a um Jesu Khrist i upna pen en amah i upna hi a, ei upna hong san khit takteh aman ei hong up tak ciangin ama vangliatna kilatna hi a. Amen. Ama sungah i omna pen ei longchong mu hi a, amah ei sungah omna pen leitung mite in khuavak ei sung pan Topa itna a muhna hi a. Amen. Tuni-in ah eite a um ciang bek hi lo a, amah tawh an ne khawm takpi a, tih cuancian sungah ei kalsuan ding deih lua ka hih manin tuni-in hih a kammal a gen hi hang. Upna hun bei tak ciangin upna a om nawn diam, upna ka mu nawn diam? Upna cih pen i Topa Jesu Khrist thu kigen nawn lo ding, Jesu Khrist Gumpa Honpa thu peuhmah leitungah kigen nawn lo ding. Tun i kim i pam ah lawkah a ya in hong luan mumang ta maw? Tua hi tak ciang sangsang tungah den a ka simsak sawm ahi. Thomas tawh kihona, keimah in lampi ka hi, thuman le nuntakna ka hi, a cipa kua hiam? Tuni-in amah tawh kimuh sawm ni. A pia ding maw, ahih kei a leh nang a la ding, a khol ding. Tuni-in i kibat lohna tungtawn panin Topa'n i ciahpih kim ciat dingin a thakin tuni a kipan zingah thai-ah i hun zat ding khempeuh ah a lamdangin Kha Siangtho in hong ompih inla thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ing ei. Zak nop hia? Zak nop mah mei, inah Pasian pen a thei bek hi lo inah i tel sitset a limtaka amah tawh i kiho ding maw? Na mi khat pen tua pa na thei a ci, thei ing ci tawh, bang cia na deih kingen le kingah thei lo inah amah tawh kitel ding, kiho ding, i kiho cianga i deihna teng kingah maw? Tua mah bangin ah, Topa kiang a nai a, Topa tawh a kizom den tate in theihna in Topa in thupha hong pia hen. Inah hun man nadingin ah i vekpi inah dingto inah la dawng khat sa in maw? Tua zawh ciang a tawpna ah, Sia JK, thungetna tawh hunte a mansak hi ni. Nang na omna nuam ci ni maw, Pasian ompihna kitangsam mite maw? I vekpi inah tuni a thugenna i zak kawm inah, i ngaih i lungngaih kawm inah ei Pasian sung i om thupi a, Pasian ei sung 14. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa aw, Topa aw, ka siangvuah hong om in. Nang na omna a nuam hi Topa aw, ka siang ua hong om ni. Nang tawh ton ni pai bangkim a muanna Topa aw, na omna nuam hi. Nang tawh ton in pai leh, nang tawh ton in pai leh, bangkim a muanna Topa aw, na omna nuam hi. O Topa, lungdam ung tuni-in ah. Kote na Topa, sum le pai ka zon zawh man uh hi kei, pilna siamna ka neih zawh man uh hi kei. O, ka thatang uh, ka cidam uh man hi kei Topa, nangmah na om le a nuam bek ahihna Topa tuni a thakin phawksak na hih man Topa lungdam ung. O Topa, tuni-in ah kote a dingin ah nong nutsiat le Topa nong vaikhak a lian penpen ahi Kha Siangtho ka neih theih nading uh. O, hih Kha Siangtho tungtawnin nangma bawl ngeite, nangma bawl sang zong a lianzaw bawl theih ding vangliatna nong piaknate a thakin, o, mimal kim i sungah Topa a thakin hong kipsak ngiat ta in. O Topa, tuni ka zak uh thu om mah bangin ah, o, nangma kiang pan hong pai gupkhiatnate mimal kim in telcianin ka telsate uh zong a thakin kisatsuah kikin, halleluiah. Ka sung uh panin a mei bangin kuangin, siktui bangin phulkhia in, mi tampite a dingin Topa nangmah hong muh nadingin khuavak ahi ngiat dingin mimal kim nangman hong lawng thak ngiat ta in. Halleluiah. Topa, tu kum 2022 ZIN khawmpi in kum dang bang ngiat loin nangmah tawh kinai thak nang suak ngiat ta hen. Halleluiah. Sum le pai beite in ah bei tham kisa ta hen. Halleluiah. Tha le ngal bei khempeuh in ah bei tak kisa ta hen. Halleluiah. Hih khawmpi a pai khempeuh in kisik het loin zinglam ciang a gengen, a gengen ding experience a thak ngahsak ngiat ta in. Halleluiah. Zing ciang tuni tak ang pai lai ding, zing ciang ang pai lai ding, thai ciang nangawn ang pai lai ding ten zong hong tuntun uh, hong kikhopkhop hak hunhun uh, hun khat hun tuamno a neih sunsun uh zong Topa nangman kitangsam na sak kammal khat teitei tawh a ciah kik ngeingei dingin tuni hih hunte, hih khawmpite nangma ompihna a thakin ngahsak ngiat ta in. Ko ka ki-it man uh a nuam uh hi kei, ko ka thu ka kiman uh a nuam man hi kei, Zomi ka hih man uh a nuam hi kei, nangma na om man a nuam hi. Halleluiah. Topa, tuni-in kote laizangah nangma hong om khin na hih manin lungdam ung. Tuni a ni masa penin hih ciang nong ompih mah bangin zingah thai a thai khatah hun om laite khempeuh ah, o, makai dingte, o, ZIN vaihawmna ahi zongin ah, o, khangno naupang makaihnate ahi zongin ah, nangma thu kimakaihna kihilhnate khempeuh ah Topa, a banbanin nangma ompihna, nangma sathau nilhna, nangma hopihna, nangma tonpihna a banbanin nong ngahsak nadingin thu kong ngen ngiat uh hi. Kote hoih man hi loin, kote siangtho man hi loin, kote in kong it zawh tentan man uh zong hi loin, lungsim khempeuh nong kalh hangin lungsim khempeuh tawh kong it zo het loin ah, kong it zawh man uh hi loin, a bei thei lo itna sang pen a tul ngei lo itna tawh hong it Pa Pasian itna. Kote hell khuk sungah tung ding sihna a tuak ding kim lai a lutang zangin, a nuntakna tate hong paikhia in, sihna tawh hong tankhia in, ni thum a cin khit ciangin thokik in, hotkhiatna a sang pen, lei le vanah a lian pen gualzawhna hong pia Topa Jesu i hotkhiatna le ka nuntakna uh a man nei dingin, mite a ding thupha suak dingin, nang a dingin tetti ahi dingin, ka thu ngaihsut zia ding uh, ka kampau zia ding uh, mi tawh ka kiho zia ding uh, na pawlpi mite tawh kiho zia ding, nangmah hong um lote tawh zong ka kiho zia ding uh, ka nisim kalsuan zia ding uh, ka innkuan uh ka kimakaih zia ding uh, ka theih loh hun un hong hilh ding le ka ngaihsut bat loh zawh dongin ka sung uah thu hong hilh a, hong tonpih a, hong hopih, hong ompih tawntung Kha Siangtho kilawmtat ompihna in tuni tak hih lai mun santaka biakbuk a zanga lungsim kha pumpi gawmkhawma nangmah hong bia mimal khat kim le vai tuamtuam hangin a pusuak kik hong kikhawm thei lo, lampi ah hong pai lai, zing ciangah hong pai lai, thai ciang pai lai dingte, hong kihel thei lo Norway gama om ka Zomi itpihte uh, ko tawh a kisai Kawlgam, Zogam, Manggamah a om mimal khat kim ciat tungah hong omin tu le a tawntungin tatsat loin hong om tawntung paisuak ta hen. Amen. Halleluiah.